Nyan ban rakan-rakan, lôn cut Mimi lhèe blah uroe nyoe. Lôn deungoe beurita mandum bak sigala beurita mandum teuntang poligami. Mantong le kanun-kanun di Aceh nyoe nyang patot tapeujuangkan lé tanyoe. Bèk seukeudar kanun poligami, bèk cuma nyan. Inti jih memang hana adé, hana adé keu ureueng inong, hana adé keu ureueng agam. Terutama keu ureueng inong, brat hana adé. Na ayah geutanyoe meukawen dua boh, lhèe boh, peuet boh, limong boh. Ti hana adé. Uroe nyoe geuwoe bak mak tuha, singoh geuwoe bak mak muda, singoh geuwoe lom bak mak tuha lom. Di aneuk meulang-lang. Ti hana adé cit, nyang teusakiti toh hati ureueng inong. Meu ata MoU pih gohlom deuh, gohlom abéh. Ka tatamah lom geutanyoe keu bak kanun poligami. Kenapa kalau MoU memang hana poligami, hana teuteura inan, hana teuteura. Poligami hana teuteura inan.